اللهم صل وسلم على سيدنا وحبيبنا. Donya nyoe memang seuuem. Pakon seuuem dunia? Kursi yang na dalam dunia, artinya jabatan yang ada dalam dunia, ini rampasan semuanya. Tanyoe ma, tanyoe yah, nyoe pat rumoh ubé raya. Sampai pajan? Sampai meuninggai. Meunyoe teukeudi aneuk brok akai, di meunoe meuninggai bui. Utang-utang keudeh. Dan alangkah sangat jauh beda kasih sayang mak ngon yah kepada aneuk dengan kasih sayang aneuk kepada ma dan yah. Beda. Makanya lé geutanyoe meunoe. Untuk ureueng syik nyang ka hana lé, nyan nyang peureulée taseumike kiban cara gobnyan na di alam barzakh beubahagia. Mang kiban cara, orang tua kita tetap akan hidup kalau seandainya kita selaku anak keturunannya, kita selaku darah dagingnya, kita masih melanjutkan ibadah yang diperintahkan oleh Allah. Meunyoe peureulée mak lam kubu nyan beu udeb teuh, abang-abang bandum, ayah-ayah semuanya, kalau kita ingin dalam alam barzakh itu hidup yang normal, maka wasiatkanlah kepada anak keturunan geutanyoe, "Nak, jagalah agamamu." Artinya, jangan tinggalkan salat. Teruslah memahami agama Allah. Jangan terlalu engkau sibuk dengan menghimpunkan dunia. Sesungguhnya, sebanyak apapun himpunan harta dunia yang kita himpunkan, itu bukan untuk kita, tetapi untuk orang lain. Yang keudroe teupat, "Wa ma indallah baq." Yang telah kamu serahkan sama Allah, baik itu wakaf, hibah, sadakah, pemberian semata-mata, menolong orang lain, itulah yang tertinggal. Kenapa? Karena Allah bagi. Allah Maha Kekal. Allah tidak akan pernah hilang sampai dengan kapan pun. Kalau titipan yang Allah Ta'ala berikan telah diberikan untuk kita, maka sewajarnyalah kalau kita sayang kepada pemberian Allah, berikan itu kembali sama Allah, titip kembali bak Allah. Nan doa lah. Meunoe, itanyoe ka na tabi-bi péng uroe raya, ka aneuk miet uroe raya kan? Nah, tajok péng 100 ringgit. Nyang keupeue, bèk jiôh-jiôh that ija meu'en. Tameujanji meunoe, tameujanji meudeh, tapeungeut meunoe, tapeungeut meudeh. Allah Taala na geupeungeut nyoe. Ha, kena jok-jok. Ha, nyoe keu contoh. Jadi, 'oh watèe tabi péng uang 100 ringgit keu aneuk, watèe jih ineuk teubiet ijak meu'en sabe-sabe rakan nyoe, tapeugah, "Neuk, bèk kamé péng nyan, neuk, le-le that." Rot bak jalan sayang dan treuk hai, hana tareumpok lé, ataupun icok lé pancuri. Adakala pulan, adakala pulet, nyang tabi keupeue, nyang tapeuyö keupeue? Nyoe cit jaweueb ya. Putra tujuan tabi 100 ringgit, 'oh watèe dudoe ka tapeuyö-peuyö bèk meubloe. Alah aneuk maya, aneuk teupeu seuôt. Bèk na lakèe lé pulang, pura tinggai. Meunyoe aneuk miet cara ikot, man neubi keu lôn keupeue cit? Nyan neupeugah hana bi meubloe-meubloe. Man keupeue cit péng nyoe? Itanyoe tapeugah, "Neuk, ikeue nyoe, nyoe abéh uroe raya, awak droe kajak sikula lom." Ha, pasoe nyang cèlèng nyoe. Man keupeue pasoe nyang cèlèng? Ka tapeugah pulan, tapeugah pulet. Mai lôn jak u keudè peugi, nyoe pat péng, tabi u 5 ringgit. Óh lheueh nyan meunoe tapeugah, "Nyak, meunyoe teukeudi ka kubah bak droe keuh, abéh, kubah bak mak ngat tinggai." Ya. Nyan meunan takheun bak. Nyoe raya-raya that neukhém, saban teumandum ya lé. Saban teumandum. Ha, nyoe kubah bak mak, kubah bak ayah. Meunyoe ka kubah bak droe keuh neuk, tinggai abéh. Meunyoe ka kubah bak lôn neuk, lagèe thot. Insya Allah lôn tamah laén lom. Nyan tanyoe meunan tapeugah bak aneuk. Allah Taala ka awai ka geupeugah bak geutanyoe, pakon tapeuklo-klo droe teuh. Cok, ka kukheun juga. Di hawa na buku mututu. Lôn lakèe piôh bunoe bak 3 minèt bèk tamah. Minta-minta cungkèk ureueng droeneuh. Nyoe lôn kheun meunan kon gata, ngat gata ingat. Sabab ban meuri sakét até nyoe kan. Ingat laté meuseue. Nyan pajan-pajan neueu lôn sitingat neuh. Nyan teungku nyan nyang kheun klo keu geutanyoe uroe nyan. Oh watée ka tingat neuh keunan, berarti lé geutanyoe ingat kepada peringatan Allah. Wa ma indallah baq. Kalau kamu telah menyimpan itu pada Allah, maka itu akan kekal. Kalau kamu menyimpankan pada dirimu, wa ma indaka yanfad. Meunyoe takeubah bak droe teuma abéh. Dah hana peue tiep peukriet droe teuh. Meuninggai tanyoe icok wali mandum.